Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشافعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى فقد فاز المتقون. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Perbanyakkan berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Berikan sepenuh perhatian kepada khutbah yang disampaikan dan janganlah melakukan perkara yang lagah seperti berbual-bual dan bermain telepon bimbit. Mudah-mudahan khutbah ini akan memberi banyak pengajaran kepada kita semua. Bersempena dengan sambutan Hari Pahlawan tahun 2024, maka pada hari ini saya akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Perjuangan Demi Nusa Tercinta. Sebelum itu, saya ingin mengajak umat Islam sekalian untuk terus mendoakan penduduk Palestina yang terus menjadi mangsa kekejaman rejim Zionis Israel laknatullahi alaih. Sehingga ke hari ini mereka masih lagi diserang dan dibunuh dengan tanpa belas kasihan. Panjatkanlah sebenar-benar doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha gagah, yang maha perkasa. Hanya Allah Azza wa Jalla jua yang dapat membebaskan penduduk Palestina dari segala bentuk penindasan dan kekejaman. Semoga mereka semua segera bebas dari cengkaman Zionis Israel laknatullah alaihim. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, nikmat yang kita terima di atas dunia ini terlalu banyak, tidak dapat diperhitungkan satu demi satu. Maka menjadi kewajiban kita untuk sentiasa mensyukuri segala nikmat tersebut dan dalam masa yang sama terus melaksanakan ketaatan terhadap setiap perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Antara nikmat terbesar yang kita miliki ketika ini ialah nikmat iman dan Islam. Sudah tentunya dengan nikmat ini kita dapat menjalani kehidupan dengan berpandukan kepada petunjuk Al-Quran dan bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta tunjuk ajar para ulama yang telah diwariskan ilmu dari satu generasi ke generasi yang lain. Nikmat-nikmat ini juga diberi kepada kita juga sebagai bentuk ujian untuk melihat sama ada kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atau kufur dengannya. Hal ini seperti mana ungkapan Nabi Allah yaitu Sulaiman alaihissalam dalam surah An-Naml ayat 40. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Sadaqallahul azim. Maksud dan artinya, ini ialah dari limpah kurnia Tuhanku untuk mengujiku, adakah aku bersyukur atau aku tidak mengenangkan nikmat pemberiannya.
Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, selain itu kita dapat menafikan bahwa rasa aman, tentram dan harmoni di negara ini merupakan salah satu nikmat yang sangat besar. Pastinya nikmat yang kita kecapi ini merupakan salah satu daripada usaha generasi terdahulu, terutamanya dari kalangan prajurit-prajurit negara yang telah berkorban jiwa dan raga mereka mempertahankan kedaulatan tanah air ini. Mereka telah menunjukkan keberanian yang jitu dalam menghadapi musuh. Mereka juga mengajar kita tentang sabar dan tekun dalam mencapai matlamat negara yang bebas merdeka. Dengan kecekalan dan kesungguhan mereka itu juga ia membuahkan hasil yang sangat indah seperti mana yang dapat kita lihat pada hari ini. Maka salah satu sikap murni kita terhadap pejuang dan pahlawan negara ini ialah dengan berterima kasih dan menghargai segala jerih perih yang telah mereka curahkan. Selayaknya juga kita turut mendoakan kebaikan dan kesejahteraan buat para pahlawan negara ini, lebih-lebih lagi yang gugur di medan peperangan. Imam Abu Daud meriwayatkan sebuah hadis daripada Abdullah bin Umar bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, sesiapa yang telah berbuat kebaikan kepadamu, maka balaslah kebaikannya itu. Jika engkau tidak mendapati sesuatu yang dapat membalas kebaikannya itu, maka berdoalah untuknya hingga engkau menganggap bahawa engkau benar-benar telah membalas kebaikannya. Hadis riwayat Abu Daud. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, dalam sejarah Islam sendiri tercatat rapi bahawa Islam turut memiliki banyak tokoh yang terkenal dengan sifat kepahlawanannya. Antaranya ialah Sayyidina Hamzah, Sayyidina Khalid bin Al-Walid, Salahuddin Al-Ayyubi dan beberapa lain tokoh lain. Manakala nama-nama seperti Imam Muhammad bin Idris Al-Syafi'i dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali pula merupakan sebahagian pahlawan yang memelihara dan mempertahankan akidah syariah dan akhlak ahli sunnah wal jamaah yang turut menjadi pedoman buat negara kita. Negara kita juga memiliki barisan tokoh pahlawan yang telah terkorban mempertahankan negara seperti Letnan Adnan Saidi, Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbong, Tok Janggut Mat Kilau, Datuk Maharaja Lela dan seluruh barisan hadapan keselamatan yang terdiri daripada tentera, polis dan sebagainya. Para pahlawan negara ini telah melaksanakan salah satu daripada fardu kifayah dan melaksanakan magazin syariah, yaitu mempertahankan nyawa, agama, harta, akal dan keturunan. Mereka berkorban demi nusa tercinta dan kedaulatan agama dan bangsa. Tidak semua orang mampu untuk melakukan seperti mana mereka telah buktikan. Terlalu banyak pengajaran dari perjuangan para pahlawan ini yang kita boleh garap untuk kebaikan bersama. Maka amat wajarlah untuk kita terus mengenang dan menghargai pengorbanan yang telah mereka lakukan ini. Dengan usaha para pahlawan negara itu jugalah kita dapat mendaulatkan Islam di negara tercipta dan kita bebas melaksanakan ajaran Islam di bumi bertua ini. Signifikannya juga sambutan Hari Pahlawan kepada kita ialah supaya generasi ke generasi akan sentiasa memandang tinggi nikmat keamanan ini dan seterusnya memelihara dan mempertahankan keamanan yang kita miliki. Justru mengakhiri khutbah pada hari ini, saya ingin membuat beberapa kesimpulan. Yang pertama,
terlalu banyak nikmat dari Allah Subhanahu wa taala yang kita kecapi dan sewajarnya kita mensyukuri segala nikmat tersebut. Dan yang kedua, sentiasa berbuat baik. Setiap perbuatan baik oleh orang lain terhadap kita hendaknya dibalas dengan kebaikan, sama ada melalui ucapan, tindakan, atau malah doa kepada mereka. Dan yang ketiga, para pahlawan negara telah melaksanakan fardu kifayah yang sangat besar dan yang menepati kehendak magasid syariah yang bertujuan memelihara nyawa, agama, harta, akal dan keturunan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 146. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ka'ayyim min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Shadaqallahul azim. Maksudnya dan artinya, dan berapa banyak dari nabi-nabi dahulu telah berperang dengan disertai oleh ramai orang-orang yang taat kepada Allah, maka mereka tidak merasa lemah semangat akan apa yang telah menimpa mereka pada jalan, yaitu agama Allah, dan mereka juga tidak lemah tenaga dan tidak pula mahu tunduk, yaitu kepada musuh. Dan ingatlah, Allah sentiasa mengasihi orang-orang yang sabar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faya ibadallah ittaqullah haqqa tuqati wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin azim, amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salamah was sakinah was sihhatad daimata ala malikina, ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, wa fahamat wa kadzalika ala fahamatir raisil a'la, tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah. Waj'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka araufur rahim. Allahumma adfa'anna al-bala' wal waba' wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir.
Ya Allah, selamatkanlah saudara-saudara kami yang tertindas di bumi Barakah, khususnya Palestin. Kasihanilah mereka dan limpahkan gugusan rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan kami, negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridhai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, Inna Allah ya'muru bi'adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.